Pensé que una apuesta tonta entre amigos era solo eso, una risa compartida en una noche de cerveza y humo en las tabernas de Ceuta. Hasta que esa noche, con el mar rugiendo contra las murallas, Francisco me miró con esos ojos que siempre han sido mi perdición y dijo: si pierdes, serás mi sombra para siempre. Y perdí. No solo la apuesta, sino mi libertad, mi cordura, y el frágil secreto que guardaba sobre lo que sentía por él. Me llamo David, tengo 28 años, y en Ceuta, esta franja de España atrapada entre el Mediterráneo y el caos de Marruecos, la vida es un equilibrio precario como caminar por el istmo que une la península al continente africano. Nací aquí, en un barrio de casas blancas apiñadas donde el olor a tajines se mezcla con el salitre, y donde las familias como la mía, católicas de toda la vida, con misas dominicales y rosarios en las noches de tormenta, no perdonan desviaciones. Mi padre, un guardia civil jubilado, me crió para ser hombre de ley, recto, callado, protector. Los hombres no se quejan, David, protegen, me repetía mientras pulía su viejo revólver en la cocina. Mi madre, con sus manos callosas de coser uniformes, solo asentía, sus ojos suplicando que no la avergonzara. Francisco entró en mi vida como un vendaval del estrecho. Lo conocí en el instituto, cuando éramos chavales flacos huyendo de las redadas en la frontera. Él, con su pelo negro revuelto y esa sonrisa que cortaba el aliento, era el hijo del alcalde, el que todos envidiaban por su casa con vistas al mar y su moto robada a escondidas. Yo era el del barrio bajo, el que ayudaba en la vigilancia nocturna para sacar unos euros. Pero algo nos unió, la adrenalina de cruzar la valla ilegalmente, de fumar porros en las playas desiertas donde los moros dejaban sus sueños ahogados. Eres mi hermano, David, me dijo una vez, con el brazo sobre mis hombros, y yo tragué saliva porque para mí no era hermandad. Era hambre. Años después, cuando él se metió en política local, joven promesa del partido, con discursos sobre integración y fronteras seguras, yo seguí siendo el mismo, un tipo fornido que trabajaba de bounce en los bares del centro, rompiendo narices cuando la noche se ponía fea. Pero Francisco no me soltaba. Llamadas a medianoche: ven, David, necesito que me saques de aquí. Y yo iba, siempre. Porque en el fondo, cada vez que lo veía, con su camisa desabotonada, el sudor perlando su cuello moreno, sentía ese tirón en el estómago que me recordaba por qué rezaba de rodillas en la iglesia de San Francisco, pidiendo perdón por pecados que ni siquiera había cometido. La apuesta surgió en una de esas noches. Estábamos en el Refugio, un antro cutre donde la música flamenca se mezcla con reggaetón marroquí, y el aire huele a jazmín y a desesperación. Habíamos bebido demasiado, y Francisco, con esa arrogancia de quien sabe que el mundo le debe algo, retó a los parroquianos a un juego de cartas. Si gano, pago la ronda eterna, fanfarroneó. Pero cuando las cosas se torcieron, un tipo con pinta de contrabandista lo acusó de hacer trampas, yo intervine. Rompí una botella en la barra y lo saqué de allí, con su risa ebria pegada a mi oreja. Eres mi ángel guardián, cabrón, murmuró en el callejón, y por un segundo, su mano en mi pecho fue demasiado real. De vuelta en su piso, con vistas a la playa del Chorrillo, el vino siguió fluyendo. Hagamos una apuesta de verdad, propuso, sus ojos brillando bajo la luz de la lámpara de aceite. Si pierdo la próxima ronda de póker, te doy mi moto. Si pierdes tú, serás mi guardaespaldas personal. Las 24 horas. Reí, pensando que era una broma de borrachos. Hecho, dije, y barajé las cartas con dedos torpes. Perdí en la tercera mano. Él se inclinó sobre la mesa, su aliento cálido en mi cara: bienvenido a la jaula, David. Al día siguiente, el sol de Ceuta me despertó con resaca y realidad. Francisco ya estaba en la cocina, preparando café con esa gracia felina que me desarmaba. Empieza hoy, dijo, tirándome una camiseta negra idéntica a la suya. Me llevo a una reunión con inversores marroquíes. No quiero sorpresas. Y así empezó. Lo seguí como una sombra, por las calles empedradas del casco antiguo, donde los vendedores ambulantes gritaban ofertas en Dariyá, por los despachos con aires de grandeza donde él negociaba puentes invisibles entre dos mundos. Yo, callado, vigilante, sintiendo cada roce accidental como una descarga. Pero no era solo protección física. Francisco me arrastraba a su vida, cenas con su familia, donde su padre, un hombre de bigote recortado y mirada de halcón, me evaluaba como a un perro guardián, noches en su cama de invitados, donde el colchón crujía con mis sueños prohibidos.
Duerme cerca, ordenaba, y yo obedecía, contando respiraciones para no ceder al impulso de tocarlo. En Ceuta, donde la homosexualidad es un susurro ahogado por el viento del desierto, yo era el secreto viviente. Amigos míos habían sido apaleados por menos, rumores en el barrio podían costar un trabajo, una familia. Así que callaba. Siempre callaba. Las semanas se convirtieron en meses. Él se volvió más audaz, me pedía que le atara la corbata antes de las entrevistas, que le masajeara los hombros después de un día de tensiones fronterizas. Eres el único en quien confío, decía, y sus dedos rozaban los míos. Cada vez, el nudo en mi garganta se apretaba más. Empezaba a odiarme por desearlo, por imaginar su boca en la mía mientras vigilaba la puerta de su habitación. Pero peor era el vacío cuando se iba con alguna chica de la alta sociedad, rubias de Madrid que venían de visita y se reían de mi acento ceutí. Tu guardaespaldas es un bruto encantador, decían, y él asentía, sin ver cómo yo me rompía en silencio. Una noche, después de una manifestación contra la inmigración, donde Francisco había pronunciado un discurso que lo catapultó en los periódicos, volvimos empapados por la lluvia torrencial que azota Ceuta en invierno. Él se quitó la camisa en el salón, revelando el tatuaje de un león en su pecho, y me miró: quítame el resto, David. Estoy exhausto. Dudé, el corazón martilleando como un tambor bereber. Mis manos temblaron al desabrochar su cinturón, pero él solo rió. Eres demasiado serio. Relájate. Y se fue a la ducha, dejándome solo con el eco de mi propia traición. Esa fue la primera grieta. Empecé a notar cómo me usaba, no solo como escudo, sino como muleta emocional. Llamadas a las 3 de la mañana, ven, necesito hablar. Y yo llegaba, escuchando sus quejas sobre la presión familiar, sobre el peso de ser el hijo perfecto. ¿Tú entiendes, David? Tú siempre entiendes. Pero yo no hablaba de mí. De cómo mi madre me preguntaba por qué no tenía novia, de cómo mi padre me daba palmadas en la espalda con lástima. De cómo, en las noches solitarias, me tocaba pensando en él, odiándome después. El darnos nenbete uam, como el humo de un cigarro mal apagado. Francisco se volvió posesivo: no salgas con esos amigos tuyos, podrían meterte en líos. Me compraba ropa, me pagaba deudas que ni sabía que tenía. Eres mío ahora, bromeaba, pero sus ojos decían verdad. Y yo, atrapado en la red de mi propio deseo, dejaba que me ahogara. En Ceuta, donde las olas rompen contra las rocas como reclamos no dichos, yo era el hombre que protegía al que amaba, sin atreverme a reclamarlo. La rutina se volvió una jaula dorada. Cada mañana, el sol se filtraba por las persianas de su piso en el Monte Hacho, tiñendo de oro las paredes blancas, y yo me despertaba con el sonido de su ducha. Lo oía tararear una copla vieja, su voz ronca resonando en el azulejo, y por un instante, fingía que era mío ese ritual. Luego, realidad, café negro, pistola en la cintura, la que él insistió en que llevara, por si acaso, y el día de sombras. Francisco era un torbellino. Reuniones en el ayuntamiento, donde negociaba con burócratas madrileños que lo miraban por encima del hombro, visitas a los campamentos de inmigrantes en el Tarajal, donde repartía sonrisas falsas y promesas vacías. Yo lo seguía, un metro detrás, escaneando rostros, el marroquí con cicatriz que podría ser vengativo, el periodista entrometido que olía a escándalo. En una de esas, durante una protesta donde la policía cargó con porras, lo arranqué de una nube de gas lacrimógeno. Su cuerpo contra el mío, jadeante, fue lo más cerca que estuve de romperme. Gracias, hermano, murmuró, y yo asentí, tragando bilis. Pero el verdadero veneno era la intimidad forzada. Él me contaba todo, sus dudas sobre el partido, como su padre lo presionaba para casarse con la hija de un empresario, una tal Elena de piel pálida y risa tintineante. No la amo, David. ¿Es un trato? Y yo escuchaba, asintiendo, mientras en mi cabeza gritaba: elige a alguien que te vea de verdad. ¿Pero quién? ¿Yo, el tipo de barrio que huele a mar y a sudor, con manos manchadas de peleas de taberna? En Ceuta, el amor entre hombres es un tabú que se paga con puñetazos o con el exilio silencioso al otro lado de la valla. Una tarde, después de un almuerzo en el restaurante El Cabrito, donde el cabrito asado humeaba en platos de cerámica, Francisco se emborrachó con vino de la tierra.
Volvimos tambaleantes por la avenida del 28 de febrero, y en el ascensor de su edificio, un cubículo claustrofóbico con espejo empañado, se apoyó en mí. Eres lo mejor que me ha pasado, ¿sabes? Su aliento olía a anís, sus labios rozaron mi oreja. El mundo se detuvo. Presioné el botón de parada, el ascensor se sacudió, y por un segundo eterno, lo miré. Sus pupilas dilatadas, el pulso en su cuello. Fran, empecé, voz ronca. Pero el río, apartándose. No seas tonto. Solo bromeaba. Y el ascensor reanudó, llevándome de vuelta a la tierra. Esa noche no dormí. Me senté en el balcón, mirando las luces de Tetuán al otro lado del estrecho, parpadeando como ojos acusadores. Recordé mi primera vez, un chico del barrio, en las dunas de la playa de la Montera, verano del 2008. Besos salados, manos torpes, y al amanecer, él huyó avergonzado. No se lo digas a nadie. Desde entonces, el armario era mi prisión, puertas cerradas en las duchas del gimnasio, excusas para no ir a bodas de amigos. Francisco era la llave que no usaba, porque usarla significaría perderlo todo. Al día siguiente, la tensión creció. Me llevó a una fiesta en la casa de su familia, una villa colonial con jardines de bugambillas y piscina que reflejaba las estrellas. Vestido con un traje que él eligió, demasiado ajustado, demasiado expuesto, me presentaron como mi fiel compañero. Su madre, una mujer de joyas discretas y sonrisa tensa, me dio la mano fría: cuida bien de mi hijo, David. Es todo lo que tenemos. Su padre, con un puro entre dientes, me palmeó la espalda: un hombre de verdad protege lo suyo. Bebí demasiado, evité las miradas curiosas de los invitados, hijos de militares, esposas de aduaneros, y cuando Francisco desapareció con Elena en el jardín, salí a fumar. La encontré llorando en el porche, pero no era ella. Era él, solo, con una botella de ginebra. No puedo hacerlo, David. Casarme, fingir. Se derrumbó contra mí, sollozos ahogados en mi camisa. Lo abracé, rígido al principio, luego suave, como si fuera lo natural del mundo. Sus lágrimas mojaron mi piel, y por primera vez, no aparté la mano de su espalda. Entonces no lo hagas, susurré. Él levantó la vista, ojos rojos, y por un latido, pensé que lo diría. Que me besaría allí, bajo la luna ceutí. Pero en cambio, se enderezó, secándose la cara. Olvídalo. Solo estoy borracho. Y volvió adentro, dejándome con el fantasma de su calor. Los días siguientes fueron un infierno sordo. Él se distanció, menos charlas, más órdenes. Vigila la puerta. No entres. Yo obedecía, pero el resentimiento crecía como marea alta. Empecé a salir solo, a las tabernas del puerto donde los marineros contaban historias de amores prohibidos en alta mar. Un tipo, un pescador con barba salada, me rozó la pierna bajo la mesa. Ven conmigo, dijo. Y por un segundo, consideré, follar con un extraño para olvidar el sabor de lo imposible. Pero no fui. Volví a su piso, a mi jaula. La opresión se acumulaba. Su familia notaba algo, llamadas de su madre: ¿todo bien con Fran? Parece distraído. Él me culpaba en silencio, miradas que decían: tú lo complicas todo. Y yo, en las noches, me masturbaba furioso, imaginando su cuerpo, luego vomitaba la culpa en el baño. En Ceuta, donde la frontera divide no solo tierras sino almas, yo era el hombre partido en dos, el protector leal, el amante reprimido. Una mañana de niebla, que envuelve la ciudad como un sudario, Francisco me despertó temprano. Vamos a la frontera. Hay una reunión sensible. Conduje su jeep por la carretera polvorienta hacia Benzú, donde la valla de alambre oxidado serpentea como una cicatriz. Él hablaba de política: necesito aliados marroquíes, David. Esto podría cambiarlo todo. Yo asentía, pero mi mente estaba en el espejo retrovisor, su perfil afilado, la curva de su mandíbula. ¿Por qué no me ves? Llegamos a un punto de encuentro discreto, un café polvoriento con vistas al mar. Dos hombres de traje barato esperaban, fumando sisa. La negociación empezó tensa: dinero por pasaportes falsos, promesas de no interferir en las pateras. Yo vigilaba la puerta, pistola pesada en la cadera.
Todo iba bien hasta que uno de ellos, un tipo con ojos de serpiente, soltó: «Tu guardaespaldas es guapo». «¿Es tu novio?» Francisco rió, forzado. «Solo un amigo». Pero el daño estaba hecho. En el camino de vuelta, el silencio era asfixiante. «No les hagas caso», murmuró él. Yo apreté el volante. «No soy solo un amigo, Fran». Las palabras colgaban, pero no las recogí. Aún no. La represión bullía. Él empezó a coquetear abiertamente con Elena, cenas públicas, fotos en redes. Yo lo veía, dolía como ácido. Una noche, después de dejarlo en su cita, me emborraché solo en la playa de la Concepción. Las olas lamían mis pies, y grité al mar: «¿Por qué él?». Un grupo de chavales me oyó, se rieron: «Maricón». Corrí, sangre en la boca de mi propio puño. Al volver, él estaba esperándome, preocupado. «¿Dónde has estado?». Lo empujé: «Déjame en paz». Por primera vez, vio la grieta. Pero en lugar de preguntar, solo dijo: «Eres mi guardaespaldas. Recuérdalo». Y cerró la puerta. El silencio entre nosotros se volvió un muro, más alto que la valla de Ceuta. Días de órdenes secas: «Sígueme». «Quédate fuera». Yo cumplía, pero cada paso era una puñalada. En las reuniones, notaba cómo evitaba mi mirada, cómo se inclinaba hacia Elena en las fotos que subía a Instagram, ella con su pelo rubio ondeando en el viento del estrecho, él con esa sonrisa de político en campaña. Los comentarios llovían: «Pareja perfecta». Y yo, escrollando en la oscuridad de mi habitación, sentía el estómago revolverse. La familia lo notaba. Su madre me llamó una tarde, mientras él estaba en una entrevista: «David, ¿qué pasa con Francisco? Come poco, duerme menos». Mentí: estrés del trabajo. Pero ella insistió, voz temblorosa: «Cuídalo como a un hermano». «Es frágil», bajo esa fachada. «Frágil», repetí para mí. El hombre que escalaba montañas políticas, que enfrentaba multitudes enardecidas por la frontera, ¿frágil? Pero lo era, en el fondo. Lo había visto en esas noches de confidencias, cuando confesaba su miedo a fallar, a no ser el hijo que su padre soñaba. Mi propia familia era otro peso. Mi madre, con su reumatismo que la doblaba como un olivo viejo, me preguntaba en las visitas: «¿Cuándo traes a una chica, hijo? No puedes vivir solo para siempre». Mi padre gruñía desde su sillón: «Los hombres como tú necesitan arraigo». Arraigo. En Ceuta, eso significaba esposa, hijos, una casa con jardín donde plantar tomateras. No un piso prestado, no un deseo que quema como el sol de julio. La humillación empezó a filtrarse en lo cotidiano. En una cena de gala en el Parador de Ceuta, Francisco me presentó como mi asistente personal. Asistente. No guardaespaldas, no amigo. Los invitados, empresarios con corbatas de seda, mujeres con escotes que olían a Chanel, me miraban con condescendencia. «Debe ser duro, siguiéndolo todo el día», dijo uno, palmeándome el hombro como a un sirviente. Él rió, pero no me defendió. Bebí vino peleón hasta que el mundo se nubló, y en el baño, vomité no solo alcohol, sino rabia. Después, en el coche de vuelta, exploté. Asistente. Eso soy ahora. Él suspiró, mirando por la ventana las luces del puerto. No dramatices, David. Es política. ¿Política? La palabra que lo excusaba todo, sus mentiras, sus toques casuales que me dejaban temblando, su incapacidad para ver más allá de su ambición. Aparqué en un mirador desierto, el mar negro abajo. Dime la verdad, Fran. ¿Qué soy para ti? Silencio. Luego, ¿eres esencial? Pero no compliques las cosas. ¿Esencial? Como un mueble, como la pistola en mi cintura. Las noches se volvieron rituales de autotortura. Me quedaba despierto, escuchando su respiración al otro lado del pasillo, imaginando irrumpir en su habitación, besarlo hasta que sangráramos. Pero en cambio, salía a correr por las murallas, el viento azotándome la cara como un latigazo. Encontré consuelo en un bar gay clandestino en el extrarradio, El Faro, donde las luces rojas parpadeaban y los hombres bailaban pegados sin vergüenza.
Una noche, un tipo moreno con acento andaluz me besó en la nuca. «Ven a mi casa». Fue. Su cuerpo era cálido, ansioso, pero en medio del acto, vi los ojos de Francisco. Me detuve, excusa torpe, y huí. Afuera, la lluvia lavaba mis lágrimas. No puedo traicionarte, aunque tú lo hagas. Él empezó a castigarme con indiferencia. Días sin hablar, solo gestos, un gesto para que abriera la puerta, otro para que sirviera el café. Me convertí en fantasma en su vida, invisible excepto cuando necesitaba protección. Una vez, durante una amenaza anónima, una carta con balas en su buzón, traidores como tú mueren, me abrazó temblando. No me dejes solo. Esa noche, dormimos en el mismo sofá, su cabeza en mi pecho. Desperté con su mano en mi cintura, inocente en el sueño. No me moví, conteniendo el aliento, hasta que el alba lo despertó y se apartó como si quemara. La presión familiar escaló. Su padre lo confrontó en una comida dominical a la que me obligaron a asistir. Basta de tonterías, Francisco. Elena espera un anillo. ¿Y tú, David, qué? ¿No tienes vida propia? Reí forzado, pero el tenedor tembló en mi mano. Él defendió, David es familia. Familia. La palabra que usaba para encadenarme. Después, en el coche, lloró. Me ahogan, David. Quieren que sea alguien que no soy. ¿Y quién eres?, pregunté, voz quebrada. Me miró, ojos húmedos, no lo sé. Pero contigo. Me siento libre. El coche se detuvo en un semáforo, y por un instante, sus dedos rozaron los míos. No los retiré. Pero la ilusión duró poco. Elena se mudó temporalmente a Ceuta, instalándose en su piso como una reina. Cocina marroquí española, risas en la terraza. Yo era el intruso. David, ¿puedes ir a comprar vino? Iba, volvía, los veía enredados en el sofá. Una noche, los oí, gemidos, su nombre en labios de ella. Me encerré en el baño, puño en la boca para no gritar. Al amanecer, él entró, ojeroso. Lo siento. No quise que oyeras. ¿Por qué lo haces?, susurré. Porque es lo que se espera. Y salió, dejándome roto. La humillación culminó en una fiesta de cumpleaños suya, en una discoteca del centro. Bailaba con ella, luces estroboscópicas pintando su piel de azul y rojo. Yo en la esquina, cerveza en mano, rechazando avances de extraños. Un tipo se acercó, ¿estás bueno? ¿Soltero? Francisco lo vio, cruzó la pista furioso. Aléjate de él. Es mío. ¿Mío? La palabra colgaba, ambigua. El tipo rió, celoso, Él me arrastró afuera, al callejón húmedo. ¿Qué coño haces? Divertirme, mentí. Me empujó contra la pared, su cuerpo presionado al mío. No lo permito. Su aliento en mi cara, caderas alineadas. El mundo se redujo a eso, calor, deseo, rabia. Entonces dime qué soy, exigí. Dudó, ojos fijos en mis labios. Y entonces, el beso. Breve, desesperado, como un rayo en tormenta. Se apartó, pálido. Error. Olvídalo. No lo olvidé. Esa noche, solo en mi antigua casa, la primera vez en meses que me permitía ir, mi madre me miró, estás cambiado, hijo. Es por él. Lloré, confesando medias verdades, lo amo, mamá. Pero no como un hermano. Ella palideció, persignándose. Dios te perdone. ¿Y él? ¿Sabe? Negué, y el secreto me aplastó más. La represión era un volcán dormido. Él evitaba tocarme, pero su mirada me desnudaba. Yo soñaba con huir a la península, empezar de cero. Pero Ceuta es una isla en tierra firme, no hay escape sin dejar pedazos atrás. El beso fue el detonante, un fuego que chamuscó todo lo que quedaba de contención. Después de esa noche en el callejón, Francisco actuó como si nada, mañanas de café indiferente, tardes de reuniones donde yo era estatua. Pero el aire entre nosotros crepitaba, cargado de lo no dicho. Él coqueteaba con Elena más intensamente,
besos en público, planes de boda susurrados, como para borrar el sabor de mis labios. Yo lo veía, y el dolor se volvía una herida infectada, pus de celos, fiebre de anhelo. Una semana después, la amenaza se materializó. La carta anónima había sido solo el principio, ahora, llamadas mudas al fijo de su piso, sombras en las ventanas. Es por lo de los inmigrantes, explicó a la policía, que vino a tomar declaración en su salón. Yo estuve allí, brazos cruzados, mientras él describía paranoia. El inspector, un viejo conocido de mi padre, me guiñó: buen trabajo, David. Manténlo a salvo. ¿Salvo de qué?, me pregunté. ¿De sus enemigos, o de sí mismo? Esa noche, reforzamos la seguridad, cerraduras nuevas, mi pistola siempre cargada. Él estaba nervioso, paseando como león enjaulado. Duerme en mi habitación, ordenó. ¿Cerca? Obedecí, colchón en el suelo junto a su cama quinsice. La habitación olía a él, sándalo, mar, sudor. Me quedé despierto, escuchando su respiración irregular. A medianoche, murmuró en sueños: David. No te vayas. Me incorporé, corazón desbocado. Él abrió los ojos, vidriosos. Ven aquí. Dudé, pero subí a la cama. Su cuerpo se acurrucó contra el mío, inocente como un niño. Tengo miedo, confesó. Lo abracé, mano en su pelo. Estoy aquí. Silencio, luego su mano en mi pecho, bajando lenta. Fran, advertí. Pero él besó mi cuello. SHH. Solo esta noche. No fue solo una noche. Sus manos exploraron, torpes al principio, luego seguras. Mi cuerpo respondió traicionero, arqueándose bajo él. Nos besamos como ahogados, lenguas enredadas, dientes mordiendo piel. Te deseo, jadeó contra mi boca. Siempre lo he hecho. El mundo se deshizo, su peso sobre mí, gemidos ahogados en almohadas, el clímax como una ola rompiendo en Benzú. Después, sudor pegajoso, silencio culpable. No se lo digas a nadie, murmuró, apartándose. ¿Es nuestro secreto? ¿Secreto? La palabra que me encadenó de nuevo. Los días siguientes fueron un limbo tortuoso, roces casuales en la cocina, miradas cargadas en el coche. Pero él lo compartimentalizaba: por el día, el político intocable; por la noche, mi amante voraz. Elena era la tapadera, cenas fingidas donde yo servía como chofer. Una vez, la dejé en su piso y esperé afuera, oyendo risas. Cuando entré, él estaba solo, esperándome. Ven. Y otra vez, el olvido en su cama. Pero la culpa me devoraba. En la iglesia de Nuestra Señora de África, arrodillado ante la Virgen, rezaba por absolución que no llegaba. Perdóname, Señor, por amar a un hombre. El sacerdote, en confesionario, me absolvió mecánicamente, pero sus ojos decían juicio. Mi familia lo sospechaba, mi madre dejó de cocinar mis platos favoritos, mi padre me evitó en la calle. Rumores, hijo. Cuida tu reputación. La doble vida nos desgastaba. Francisco se volvía irritable: no mires así a los camareros. Celos absurdos, porque yo no miraba a nadie. Él, en cambio, se recreaba en el poder, me ordenaba arrodillarme, manos en su pelo mientras me tomaba la boca. Eres mío, gruñía. Y yo lo era, adicto a su toque, a la ilusión de ser visto. El turning point llegó en una noche de tormenta, cuando el estrecho ruge como bestia herida. Estábamos en su piso, Elena de visita sorpresa. Cenamos los tres, ella charlando de bodas, él asintiendo distraído, y yo serví como mayordomo invisible. Después, se retiraron a la habitación, puerta entreabierta. Oí los gemidos, su nombre en labios ajenos. Salí al balcón, lluvia azotándome, y rompí. Entré, pistola en mano, no para herir, solo para acabar con la farsa. Basta, grité. Elena chilló, cubriéndose. Él se levantó, desnudo, furioso. ¿Qué coño haces? Lo sé todo, dije, voz temblorosa. El secreto, las noches. Pero esto. Esto me mata. Elena, pálida, recogió su ropa. ¿Qué secreto?
¿Estás? Él la empujó fuera, gritando excusas, es un malentendido. Pero ella oyó suficiente. La puerta se cerró con portazo, y quedamos solos. Idiota, siseó él, avanzando. Podrías haberlo arruinado todo. Lo empujé, ya está arruinado. Me usas, Fran. Como guardaespaldas, como amante, como tapadera. Lágrimas calientes rodaron. Él palideció, comprendiendo. Debe. Yo. Pero el daño estaba hecho. Elena llamó a su padre esa noche, y al amanecer, el escándalo estalló, mensajes en grupos de WhatsApp de la élite ceutí, rumores de Gafer con el guardaespaldas. Su padre irrumpió al mediodía, rostro púrpura, ¿es verdad? Mi hijo con un hombre. Francisco lo negó, pero sus ojos me traicionaron. Papá, es solo un amigo. El viejo me miró con odio, fuera de mi casa. ¿Y de su vida? Me fui, pistola dejada en la mesa, corazón en pedazos. Caminé por las calles inundadas, lluvia mezclándose con lágrimas. En mi piso viejo, mi madre me abrió, ojos hinchados, lo sé todo, hijo. El barrio habla. Mi padre, en el salón, no dijo nada. Solo me dio una palmada, hombre, supéralo. Pero no se superaba. Me acurruqué en la cama de infancia, el mundo derrumbándose. El secreto estaba expuesto, no solo nuestro, sino el mío ante todos. Llamadas de amigos, ¿es verdad lo de Francisco? Bloqueé números. Francisco intentó contactar, hablemos. Ignoré. El dolor era un vacío sordo, como el mar después de la tormenta, calmado, pero traicionero. Días después, la noticia salió en un periódico local, escándalo en política ceutí, hijo de alcalde en lío amoroso. Fotos borrosas de nosotros en el callejón. Ceuta, chismosa como un pueblo, me escupió, miradas en el mercado, susurros en la taberna. Perdí el trabajo en el bar, no queremos problemas. Solo, en la playa del Desnarigado, tiré piedras al agua, cada una un pedazo de mí. El fondo era esto, roto, expuesto, solo. Francisco llamó una vez más, te necesito. Colgué. Por primera vez, el silencio era mío. El escándalo se extendió como el fuego en los matorrales secos del monte. Ceuta, con su mezcla de oídos ávidos y lenguas afiladas, devoró la historia, el hijo del alcalde y su guardaespaldas, un romance prohibido. Periódicos sensacionalistas de la península recogieron el hilo, titulares con fotos pixeladas mías, el bruto fornido, el villano de barrio. Mi teléfono vibraba con notificaciones, amigos que se distanciaban, familiares que cortaban lazos. Mi madre, en una cena forzada, solo dijo, ora, David. Dios prueba a los suyos. Mi padre, bebiendo solo en la cocina, murmuró, me has avergonzado. No respondí. ¿Qué había que decir? El armario se había roto, y los escombros me sepultaban. Francisco desapareció de la vista pública, canceló apariciones, se refugió en la villa familiar. Rumores decían que su padre lo había encerrado, planeando un exilio discreto a Madrid para arreglarlo con terapia o una novia nueva. Elena, la traicionada, dio una entrevista velada, me engañaron. Duele. La vi en la tele, maquillaje impecable, y sentí náuseas. No por ella, sino por mí, el catalizador de su dolor, el secreto que explotó. Sola en mi piso, ahora realmente mío, sin su sombra, las noches eran un abismo. Me despertaba sudando, soñando con su cuerpo, con el beso en el callejón que lo inició todo. Intenté rutinas, correr al amanecer por la playa de la Ribera, donde los primeros rayos doraban las olas, trabajar de jornalero en la construcción, cargando sacos hasta que los músculos gritaban. Pero el vacío persistía. En el Faro, el bar clandestino, busqué olvido en brazos ajenos. Un amante ocasional, un profesor de historia con ojos tristes, me susurró, no eres el primero en romperte por amor. Lo follé con rabia, pero al amanecer, solo quedaba resaca. Una tarde, un sobre llegó por correo, fotos nuestras, impresas de mensajes privados. Adjunto, una nota en letra temblorosa, perdóname. F. Lo quemé en el fregadero, llamas lamiendo el papel como mi ira. ¿Perdón? Me había usado, me había hecho desear lo imposible, y ahora,
Cuando el mundo lo juzgaba, ¿pedía perdón? Caminé al monte Hacho, el punto más alto de Ceuta, donde el viento del desierto azota como látigo. Desde allí, veía África, Tetuán, las montañas que prometen escape. Pensé en saltar la valla, empezar de cero en Rabat. Pero ¿y qué? El deseo me seguiría, como una maldición. La confrontación vino inevitable. Una noche de luna llena, cuando las calles olían a jazmín nocturno, oí golpes en la puerta. Él, desaliñado, barba de 3 días, ojos hundidos, empapado por la llovizna. «Déjame entrar». Dudé, pero el lazo era fuerte. Lo hice pasar, café en mano temblorosa. Se sentó en mi sofá raído, mirando las paredes desnudas. «Me han echado del partido. Mi padre dice que soy una vergüenza». Silencio. Luego, todo por ti. La rabia surgió, ¿por mí? Tú me arrastraste. La apuesta, las noches. Me convertiste en tu puta secreta. Se levantó, furioso, te di todo. Protección, un propósito. ¿Qué eras antes? Un matón de bar. Las palabras cortaron. Un matón que te amaba, confesé, voz quebrada. Desde el instituto, Fran. Cada mirada, cada roce. Y tú lo sabías. Él palideció, sentándose de nuevo. Yo. Sentía algo. Pero el miedo. Ceuta no perdona, David. Mi familia, mi carrera. Lágrimas rodaron por su cara, y por primera vez, lo vi vulnerable, no el político, no el amante fugaz, sino el chico asustado que fui yo un día. Lo abracé, contra mi voluntad. Duele, murmuró contra mi hombro. Lo sé, respondí. Hicimos el amor esa noche, lento, desesperado, como si curara heridas. Sus manos trazaron mis cicatrices, de peleas pasadas, y yo besé las suyas, suaves de oficina. Quédate, suplicó al amanecer. No puedo, dije. No más secretos. Él se fue, promesa de arreglarlo. Pero el clímax no fue en palabras, sino en acción. Días después, en una rueda de prensa improvisada, él solo, frente a micrófonos voraces, lo vi en la tele. Sí, amo a David. Y no me avergüenzo. El mundo estalló, flashes, gritos, su padre en las sombras, rostro de piedra. Salió escoltado por policía, no por mí. Llamé, pero su teléfono estaba muerto. El precio fue inmediato. Su padre lo desheredó esa noche, elige, familia o eso. Él eligió. A mí. Llamó desde una cabina, voz ronca, estoy en la estación. Ven. Corrí, jeep rugiendo por avenidas vacías. Lo encontré con una mochila, barba sin afeitar. Vámonos. A cualquier parte. Subió, y conduje sin rumbo, hacia el sur, la frontera abierta por milagro. Cruzamos a Marruecos, el sol naciente tiñendo el desierto de oro. No hablamos. Solo su mano en mi muslo, ancla. Pero el clímax no es victoria limpia. En Tetuán, alquilamos un piso cutre, él buscando trabajo en ONGs, yo de guardia en un hotel. Las noches eran fuego, cuerpos enredados, susurros de te amo. Pero el pasado acechaba, llamadas de su madre, suplicando regreso, noticias de Ceuta, donde mi nombre era veneno. Una noche, él lloró, te he destruido. Tu familia. Nos destruimos mutuamente, respondí. Y era verdad. El amor, en su crudeza, no salva, marca. En el mercado de Tetuán, entre especias y alfombras, compramos una vida nueva. Él sonreía, pero sus ojos cargaban sombras. Yo lo protegía aún, pistola escondida. El turning point nos había roto, pero en las ruinas, construíamos. La vida en Tetuán era un exilio dulce amargo, como el té de menta que bebíamos en terrazas polvorientas. Francisco encontró empleo en una asociación de derechos humanos, irónico, ayudando a los que una vez temía, redactando informes sobre refugiados que cruzaban el estrecho en pateras frágiles. Yo, volvía a mis raíces, seguridad en un riad turístico, vigilando mochileros europeos que ignoraban los peligros del zoco. Ganábamos lo justo para el alquiler y el pan con aceite de argán, pero era nuestro.
Noches en el balcón, fumando hachís suave, mirando las estrellas que Ceuta compartía. Aquí somos libres, decía él, cabeza en mi regazo. Yo asentía, pero el eco de la frontera susurraba dudas. El sanatio no era lineal. Él tenía pesadillas, su padre gritando monstruo, Elena riendo en la distancia. Despertaba jadeante, aferrándose a mí como a un salvavidas. No me dejes. Nunca, mentía, porque el amor, en su madurez, sabe que nada es eterno. Yo, por mi parte, escribía cartas a mi madre que no enviaba, perdóname por ser quien soy. Una vez, en un arrebato, llamé. Hijo, sollozó ella. Vuelve. Todo se olvida. Pero no, mi padre había muerto de un infarto semanas antes, noticia por un primo lejano, y el funeral fue sin mí. No vengas, David. El barrio no está listo, dijo mi madre. Enterré el dolor en el desierto, corriendo hasta sangrar los pies. Francisco pagaba su precio. Su familia cortó todo, cuentas congeladas, herencia evaporada. Su padre, en una entrevista fría, lo llamó decepción. Él lo leyó en un cibercafé, y esa noche, bebió hasta vomitar. Merezco esto, murmuró, acurrucado en el suelo. Lo levanté, lo bañé como a un niño. No. Merecemos vivir. Hicimos el amor suave, sus lágrimas saladas en mi piel. Al amanecer, quemamos las noticias, cenizas al viento. Poco a poco, la herida cicatrizó. Él empezó terapia con un psicólogo expatriado, sesiones donde desentrañaba el miedo a la vergüenza. Me enseñaron a ser perfecto, confesó una noche. Pero contigo, soy real. Yo, en mis ratos libres, leí libros robados de la biblioteca, sobre identidades queer en el Magreb, historias de amantes que sobrevivían al tabú. Nos unimos a un grupo subterráneo en Tetuán, hombres como nosotros, compartiendo cervezas y confesiones. Bienvenidos al club de los exiliados, bromeó un argelino con tatuajes tribales. Allí, bailamos sin miedo, manos entrelazadas bajo luces tenues. Pero el pasado mordía. Una mañana, policía marroquí allanó el Riad, redada por actividades ilegales. Me esposaron, pistola confiscada, arma sin permiso. Francisco llegó corriendo, gritando en dariyay francés. Lo liberaron por error, pero el susto nos marcó. Volver a Ceuta, propuso él después. Enfrentarlo. Dudé. Ceuta era la herida abierta, pero también hogar. Regresamos un mes después, en ferry bajo sol abrasador. La ciudad nos recibió con indiferencia fingida, miradas esquivas en el mercado, susurros que morían al vernos de la mano. Alquilamos un piso modesto en el centro, cerca de las murallas. Él, recontratado en un puesto menor del ayuntamiento, segundo plano, pero honesto, yo como consultor de seguridad freelance. Su madre visitó primero, tembloroso, abrazos torpes. Te perdono, hijo. Y a él. Su padre tardó meses, una carta seca, si te hace feliz. No era absolución plena, pero bastaba. La curación era cotidiana, desayunos con pan tostado y aceitunas, paseos por la playa donde empezó todo. Hacíamos el amor sin prisa, explorando cuerpos como mapas nuevos. Te amo, decía él, y ahora lo creía. Yo, por fin, me permitía ser, salí del armario en una cena con viejos amigos, risas nerviosas pero reales. Siempre lo supe, dijo uno, palmada en la espalda. No todo era rosa. Discutíamos, él por su ambición renacida, yo por mi paranoia protectora. Una noche, tras una amenaza anónima, eco del pasado, grité, ¿vale la pena? Él me miró, ojos firmes, tú vales. Y el beso selló la paz. El final no es un lazo perfecto. Un año después, caminamos por el istmo al atardecer, sol hundiéndose en el Atlántico. Él señala una gaviota, libre, como nosotros. Río, pero pregunto, ¿y si el mundo cambia? Él aprieta mi mano, cambiamos nosotros primero. En Ceuta, donde el mar une y divide, vivimos. No como héroes, sino como hombres, rotos, rehechos, amando a la vista de todos. Y en las noches, cuando el viento trae ecos del desierto, sé que la apuesta se invirtió, no soy su sombra, sino su luz. O tal vez,
solo su igual. ¿Cuánto dura un secreto una vez expuesto? El tiempo que tardas en perdonarte.